Аҵыхәтәантәи ашықәсқәазы ҳреспубликаҿы иҟоу амашьынатехнологиатә станциақәа зегьы иаарылукаартә иҟоуп Гәдоуҭатәи. Аҭыԥан адагьы аилыхара аныҟалагьы аусзуҩцәа ҳреспублика егьырҭ араионқәа рахь ицаны ацхыраара ҟарҵон. Иҳаҩсыз ашықәсазы Урыстәылантәи ироуаз атехника ҿыци уаанӡа иҟази ирыгу-ирыбзоу ҟаҵаны, араҟатәи амеханизаторцәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәан сынтәа алшара рымоуп ианаамҭоу амхурсҭақәа алаҵара разыҟаҵаразы. Иахьа 22 трактор ицәаӷәараны ицәаратәа иҟоуп. Даҽа ԥшь-трактор гылоуп, убарҭгьы ирыгу-ирыбзоу. Ирыгу-ирыбзоу ҟаҳҵоит, нас ҳаҿуп хәыҷы-хәыҷла. Абыржәы Гәдоуҭа араион абри ҳтехника иҳамоула 2500 еиҳангьы ҳцәаӷәозароуп. Иазгәаҭатәуп анхацәа еиҳа изышьцылоу Беларусь ҳәа изышьҭоу атракторқәа рыдагьы араҟа ишыҟоу зымчхара даара иҳараку адәеиужьқәа рҟны ицәаӷәоу атехникагьы. Насгьы иҳәатәуп сынтәа раԥхьатәи ацәаӷәареи аҳәҳәага ахьшьреи рыхәԥса уаанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны ишыларҟәу. Абри К-700 ҳәа изҿу атрактор 16 метра иауп, знык амни ацәамҭәы иацәаӷәаны ицо 3 метрки 20 сантиметри ҭашәоит. Абыржә иахьатәи аамҭазы аҟны ҳцәажәозар, Хыԥсҭа қыҭа, Лыхны қыҭа, Дәырԥшь ақыҭа абыржәоуп ианыцәаӷәатәу. Абри Хыԥсҭаҟәара амшын аԥшаҳәа акәзар, адгьыл ҩнгәаҩа ицоит. Ирыцқьаны ипашәӡа ирымаз рымхқәа абра иааит, атракторқәа ыҟоуп, заҟа рҭаху раҳҭоит, ирыманы ицоит, рымхқәа рцәаӷәоит, арҭ атехниканы уаанӡа иҳамақәаз ракәӡам. Нас уаанӡа аџьабаа иаабоз жәдыруа ҵыԥх-ҵыԥхшәа арҭ иажәит, аха урҭгьы реиқәыршәара ҳаҿуп. Иахьатәи амш азы асолиарка ахә зыԥсоу инадкыланы ирыԥхьаӡаз 2316 мааҭ ҳәа изауп. Уаанӡа ацәажәарақәа маҷымкәа иҟан, амеханизаторцәа анхацәа инамҵхәны аԥара рымырхуеит ҳәа. Анаплак аиҳабы игәаанагарала, уи аанкылахар алшоит ақыҭақәа рхадацәа рыцхыраарала анхацәа иршәу аԥара абанк иахыԥхьаӡалазар. Араҟа иара убас ирымоуп еиуеиԥшым ачымазарақәа рыхәшәтәразы ауҭраҭыхи ашәырқәеи ахәшә рықәызҭәо атехника ҷыдагь. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.